Wéi d'Finanzplaz nëmmen esou geboomt huet an d'Milliarde vum Gelder nëmmen esou eragereent si ginn, war et ëmmer de Verdéngscht vun der csv, wann et hei am Land gutt gaangen ass. Haut, wou kee Geld méi kënnt, haut ass et net d'Schold vun der csv, mee haut ass et d'Schold vum Rescht vun der Welt. An well de Staatsminister elo bei der Debatte zur Lag vun der Natioun gesot huet, hie wíilt virun de Wahlen Keng esou Debatt méi maachen, ass dat och en neie Moment, well all déi Debatte virun den Wahlen an der Vergaangenheet, do war en ëmmer frou fir kënne virun d'Land ze goen, fir virun d'Chamber kënnen ze goen an ze soen, hei wat hu mir Suen an der Keess, dat ass eise Verdéngscht. Lo sinn d'Keesen eidel, lo op emol wëllt e keng esou Debatt méi maachen. Fréier hu se sech gebretzt, et war de Verdéngscht vun der csv, se hunn de Leit de séchere Wee versprach, An elo wou alles riicht d'Baach erageet, wëllt kee méi eppes dovunne wëssen. Um Enn vun dëser Legislaturperiode sinn d'Keesen eidel virun engem, a mir stinn virun engem Koup Schierbelen. Wou ass d'Resultat, wou ass d'Resultat vun der jorelaanger csv Iwwerhieflechkeet. A wann ech virdru sot, et wär wichteg Wahlprogrammer ze liesen, da liest och den Europawahlprogramm vun der adr, well mir soen net Neen zu Europa, mir wëlle just en anert Europa. Wichteg ass et duerfir, datt dëst Joer bei den Europaparlamentswahlen och d'ADR ee Mandat am Europaparlament kritt. Mat der adr kritt Lëtzebuerg an Europa eng Stëmm, déi se bis elo nach net hat. Eng Stëmm fir Europa, awer eng kritesch Stëmm fir en Europa, an zwar fir en anert Europa, en Europa vun de Bierger, e soziaalt Europa, en demokratescht an transparent Europa. Keen europäeschen Zentralstaat, mee villméi en Europa vu Staaten, am Respekt vun hire Souveränitéiten, Identitéiten, Traditiounen a Kulturen. En Europa mat klore Grenzen, en Europa ouni Türkei. D'adr kritt dacks Populismus virgehäit, wa mer zum Beispill mat der Positionéierungscampagne zënter Januar ënnert d'Leit gaange sinn, fir et mol esou ze soen, respektiv wa mer och soss ënnert de Leit sinn a mer kréien dann Comptoirsdiskussioune virgehäit. De Gast Gibéryen huet doropper déi heiten Äntwert. Dir Dammen an Dir Hären, mir gi lo an déi heiß Phas vun der Wahlcampagne eran. An déi leschte Mount, dann begéint d'Land och erëm Juncker on Tour. Mee, Dir Dammen an Dir Hären, et däerf kee mengen, hie wier nëmmen ee Mount on Tour. Nee, eng Legislaturperiod, déi dauert 60 Méint. Hie war och do déi aner 59 Méint on Tour, mee am Rescht vun der Welt. An elo, ee Mount virun de Wahlen, entdeckt en op der Landkaart dat klengt Lëtzebuerg erëm. An elo geet en och erëm hei zu Lëtzebuerg en Tour. Mir wiere frou gewiescht, mir wiere frou gewiescht, mir hätten en och déi 59 Méint virdrun hei zu Lëtzebuerg heiansdo en Tour gesinn. Dann hätt en d'Suergen an d'Problemer vun de Leit kennegeléiert an dann hätt e vläicht eng aner Politik gemeet wéi déi, déi elo gemeet gëtt. An da geet csv hin a se geheit eis Populismus vir a wéi sot déi lescht Kéier, dat si Comptoirsgespréicher. Jo, Dir Dammen an Dir Hären, mir aner, wéi och de Jean-Claude Juncker, beweegen eis bei Comptoiren. Mee et ass eng Differenz, Mir beweegen eis hei am Land Bei Comptoiren. A mir beweegen eis hei am Land a begéinen duerfir de Lëtzebuerger mat hire Problemer a mat hire Suergen. A wa mer duerfir vun de Problemer vun de Lëtzebuerger schwätzen, da wësse mer, vu wat datt mer schwätzen. Mee wann de Jean-Claude Juncker op senge Reesen en Tour ass an der Welt, An do a Fënnef-Stären-Hotellen owes beim Comptoir steet, do begéint e kee vun deene klenge Leit. An déi en do begéint, mat deene schwätzt en och net iwwert d'Problemer vun deene klenge Leit. Do gëtt héchstens driwwer geschwat, wéi se déi kleng Leit nach méi kleng kréien, wéi se haut scho sinn. D'CSV an d'LSAP, Dir Dammen an Dir Hären, kënnt Der sécher sinn, déi wëllen erëm zesummen an d'Regierung goen. A wann déi zwou zesummen an d'Regierung ginn, Da kënnt Der sécher sinn, datt mer no de Wahlen dee gréisste Sozialofbau hei am Land wäerten erliewen, dee mer an der Lëtzebuerger Geschicht jeemools eenzeg waren. D'adr war déi eenzeg Partei, déi an dëser Legislaturperiod géint de sozialen Ofbau gestëmmt huet. An d'adr bleift och an Zukunft de Garant géint de sozialen Ofbau. Duerfir war d'adr méi staark. aus de Walen erausgeet, wat d'Stëmme géint de sozialen Ofbau méi staark gëtt. De Gast Gibéryen ass wärend senger Ried awer och nach op en anere Reproche agaangen, dee mer dacks gemaach kréien, zanter datt mer mat der AHL zesummegaange sinn. D'adr ass eng staark Ekipp ginn. Mir hunn eis esou gutt preparéiert op déi Wale wéi nach ni. Mir hunn op eise Lëschte vun eise 60 Kandidaten 26 Dammen a Jofferen. Och hu mer eis verbonne mat der AHL. A vill Leit hu gemengt, lo wiere mir eng fraefeindlech Partei ginn. Nee, de Beweis ass do, datt d'ADR esou vill Fraen op der Lëscht huet wéi bal keng aner Parteien. D'ADR ass déi Partei, déi 26 Leit, 26 Fraen op der Lëscht huet. Eis Sozialisten, déi hunn der 13 drop. D'adr beweist, datt mir fir eng wierklech Gläichberechtegung, awer géint eng Gläichmaacherei sinn. D'adr ass derfir, datt an der Famill an och an der Scheedung Papp a Mamm déi selwecht Rechter a Flichte vis-à-vis vun de Kanner huet an d'Kanner déi selwecht Rechter an der Famill wéi bäi der Scheedung vis-à-vis vu Papp a Mamm a Grousselteren huet. Dat vertriede mir zesummen als adr, Männer a Fraen, op eise Lëschten. Dës Walen sinn alle Fall méi wichteg wéi all Walen virdrun an et gëllt méi wéi jee virdrun d'ADR de 7 Juni ze stäerken. Mir wëllen déi Wale gewannen. Lëtzebuerg steet viru groussen Erausfuerderungen. Duerfir brauch eist Land eng staark adr. Am Interesse vun eisem Land an alle Leit, déi hei liewen a schaffen, fir dass eis Jugend, eis Kanner, eis Kanneskanner eng geséchert Zukunft heiheem zu Lëtzebuerg garantéiert kréien an net mussen an d'Grenzregioun auswanderen. Duerfir proposéiert d'ADR, mir proposéiere Léisunge fir Lëtzebuerg. Dofir brauche mer Är Ënnerstëtzung vu villen, vun dausende Leit. Mir brauchen duerfir Är Hëllef déi nächst Wochen, déi nächst Deeg, bis déi lescht Minutt. A mat dëse schéine Biller ass den offiziellen Deel vun eiser Maach-mat-Soirée eriwwer gaangen. Bis spéit an d'Nuecht ass nach gefeiert an och ganz vill mat eise Sympathisanten diskutéiert ginn. Ech fir mäin Deel soen Iech Merci fir d'Nokucken an ech bieden Iech ëm eppes, Haalt eis de siwente Juni d'Daumen an ënnerstëtzt eis! Well, wéi de Gast Gibéryen sot, Lëtzebuerg brauch eng staark adr. An ech soen Iech am Viraus fir Är Ënnerstëtzung villmools Merci. Lëtzebuerg steet viru groussen Erausfuerderungen. Duerfir brauch eist Land eng staark adr. Am Interesse vun eisem Land an alle Leit, déi hei liewen a schaffen. Mir beweegen eis hei am Land, a wa mer duerfir vun de Problemer vun de Lëtzebuerger schwätzen, da wësse mer, vu wat datt mer schwätzen. Mat Reforme bidde mir dem Wieler Léisunge fir Lëtzebuerg. Adr, Léisunge fir Lëtzebuerg. Lëscht 3.